Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, Voice of Rohingya News. Aijja 17 tarík januwari 2023, mongolbaror hóbor. Hóboror surki. Rohingya ókkolor uore bodsuluki gorér fulic ókkole Bangladec Rohingya kemp ókkolot. Koxbazarot asé dé Rohingya ókkol sinta gorér hefazotir. Rohingya ókkol elac gorí faribóu dé baáror rugi ókkolor noiya idara kúille Koxbazar Sodor daktorhánat. Ekkefor Bumi mohollar Rohingya duan ókkolottí injinot el oinniya gorí harí nigiyégói militari kaunsilor fóuj ókkole. Hóboror tofsil. Bangladecor hátiyari fulicor dhái APBN e mujrim ókkolor dé hátiyari dhái ókkolor aduma bazir samna gorá foredde Rohingya ókkolottí thiañ galon oinniya gorí dóri bon gorí raké dé iínor babote Koxbazarot asé dé kemp ókkolot táke dé Rohingya ókkolor uore zulum toziya goré dé iín taakid goríbolla Bangladecor adikari ókkolore modot dedde hókumot ókkolor torfottí sip donsa ar Rohingya ókkolor uore gorédde zulum ókkol, oinnai ókkolor rosede elac goríbolla dé aró behétor hefazoti intezam gorí donsa buli Human Rights Watch or torfottí hoiyé. APBN fulic fóuje 2020 Julai macor mazé Rohingya kemp ókkolot hefazoti zimma loiyé. Fulic ókkolor zulum, oinnai ókkolor dé jurum ókkol bori zargói dé tolla APBN or rehbarir nise hefazoti bura ói zargói buli refuji ókkolor dé insani hámdordir babote ham goróiya ókkole boyan tuillé. Hodún begór ókkole APBN ofisar ókkolor dé kempor mazé hárkot gorédde hátiyari dhái ókkolor fúañti mili amol gorédde endilla asé buli hoiyó ilzam diyé. Koxbazar kemp ókkolot Rohingya ókkolore hefazot goríbolla aiccé dé fulic ókkolor hátot bodsuluki toklifor samna ókkol gorá forer, ziínottí Rohingya ókkolore hefazot gorá foittó. Ar Bangladecor hókumotor adikari ókkole thiañ galedde iínor dé oinnai gorí dóri ilzam lagai bodsuluki gorédde iínore taakid gorónsa ar zimma asé dé ítara bekkúnore mukaddima gorónsa buli Human Rights Watch or torfottí Asia taakid goróiya Shaina Boshnaye hoiyé. Human Rights Watch e 2022 Oktobaror dé Novembarot Rohingya 40 zonor uoré fusár asár loi APBN or ofisar ókkolor zordar zulum gorá mamela cílluwanor uoré boyan tuillé dé fulicor boyan ókkolore ar matta tazarot goijjé. Zere yaba, metafetamin, nicár dabai yato aduma bazi loi baza asé dé hosóri ókkololla ar kúni mamela ókkololla dóri félaiyé dé Rohingya 10 zonor uoré oinnai gorí bodsuluki goijjé dé iín camil asé. Yián óilde Human Rights Watch or report. Lakálaki Rohingya ókkol asra loiyé dé Bangladecor Koxbazar distriktor bútore asé dé Rohingya kemp ókkolot kempor zimmadar ókkol camil Rohingya hodúnore hún goijjé dé mamela ókkol barbar ódde tolla Rohingya ókkolor kempor bútore fottí dinor zindigi hefazoti hás gorí sintar halot óiye ar Rohingya ókkololla Bangladecor militari edde fulic ókkol yattuare bicí rosede hefazoti zimma lonsa buli Rohingyar babote hárkot gorédde Rohingya ókkole hoiyé. Kúnir cikar óiye dé Rohingya ókkolor dé baki asé dé ítarar poribar ókkole niyai faibolla Bangladecor ain kanun mozin jurum goijjé dé ítarare taakid gorí karwai goríbolla yó zor diyé. Rohingya kemp ókkolot ek bosóror bútore Rohingya hodúnore hátiyari dhái ókkole bonduk mara ar dhoóñ loi hárasira gorá wakiya ókkol bicí ói giyégói. Ar hátiyari dhái ókkole nicána banai hámla gorédde tolla Rohingya kemp ókkolor bútore kúni mamela aró bicí ór buli Koxbazar distriktor fulicor dhoóñre AFP midiyare hoiyé dé asé. Kemp ókkolor ehónor halotor hefazoti mamela hás gorí sinta goríbar wokto óiye, 2017, 2018 loi sailé ehón fottí din manúic mara hádde surotor mazé asé. Nojuwan ókkolor komiuniti ham gorédde manúic ókkol, cántilla niyai faibolla ham gorédde manúic ókkol, woton wapesir ham ókkolore rehbari gorédde manúic ókkolore nicána banai mara dóra gorédde endilla oinno jurum ókkol bout dilla cokol loi gorédde asé buli NUG hókumotor insani hókor rai doiya U Aung Kyaw Moe ye Voice of America Burmese ore hoiyé. Yar age Bangladecor hókumote Rohingya kemp ókkolot militari rakílliya hefazoti sámali faijjé, yar baade militari ókkol wapes nizai pulic ókkol raikké dé yaloti kabur bútore nai. nái. Ar batti yó nái de étolla 1 miliyon lóti manúic asé de Rohingya kemor bútore bout dilla cókol loi zendilla mone hoó endilla gorédde endilla mamela ókkol ó asé. Étolla Rohingya kem ókkolot Rohingya ókkole sinta edde dhor loi guzara gorá foredde endilla óiye. Ziínor asól Bangladecór hókumotottí zimma asé, girós dec hísafe Rohingya ókkolore gosí raikké de étolla Rohingya kem ókkolot ain kanunor bolbola hífazotire Bangladecór hókumotor hissá cámil asé, fúañti fúañti UNHCR edde NGO, INGO ókkolor hissá yó ahám de endilla hífazotire niyom mozinno aró bolbola bicí asé de endilla torika ókkol loi hondilla gorí kabu gorá foré de iín báfibar zoruri buli yó hoiyé. Ar awami buniyadi hífazoti torika yó gorón zoruri buli U Aung Kyaw Moe ye Voice of America re hoiyé. Yián óilde Voice of America report. Bangladecór Koksbazarot asé de 250 falong wala sodor daktorhánat baáror rugi ókkolore elaj gorí fare de idara noiya kúille de yiánore UNHCR or torfótti geille 12 tarikot gosái diyé, age zai elajor ham cúru gorí faribó buli UNHCR Bangladecór intanet sofár mazé lekí zahir goijjé. Idara yiánot Bangladecór gerami ókkol edde Rohingya ókkololla wokto mozin jan basai fare de endilla elaj gorá edde niyomor sehétor hédmot ókkol gorí fare fán noiya emarat banai sasaman ókkol UNHCR ottí lagai diyé de yián edde buniyadi sehétor hédmot ókkol cámil, suk, dator hédmot ókkol, oinno zorurot fore de elajor babote ar operecon gorá ókkol, solla mocora gorá fore de iín cámil, furafuri intizam cámil tákibo de iín baade oin nifade nizam, noiya zomanar noiya saman ókkol aró cámil gorí faribálla modot goré de sasaman ókkol lagaiyé buli hoiyé. Bangladecór Rohingya kem ókkolot asé de daktorhána ókkolot fargorái de de rugi ókkolore sodor daktorhánar mazé mana elaj goré, bicí icca thiañ foicá borái no fare de endilla rugi ókkole sodor daktorhánat zai elaj gorér buli Bangladecór kemot táke de Rohingya nojuwan kobita lekóiya Enamul Hasane hoiyé. Ze daktorhánat Covid-19 or wokto mazé yó Rohingya ókkolore Covid mana takid gorí diyé ar elaj ó gorí diyé. Niyomor no de biyaram ókkol, operecon gorí elaj gorá ókkol, bondukor guli hái gáil óiye de rugi ókkol, suri háiya rugi ókkol, garir laha háiye de endilla rugi ókkol óite hángami rugi ókkolore sodor daktorhána yiánor mazé honó thiañ foicá sára mana elaj goré. Ehón endilla baáror rugi ókkolor idara kúli diyé de etolla Rohingya ókkolore wokto mozin thiañ foicá hom hórca ó de torika loi elaj gorí faribó de mouka ekkán neeli aiccé de yián buzér buli hoiyé. Yián óilde Arkan Express News report. Ekkafor Bumi Mohalla Furan Farat injinor tel ókkol bese de fanor duan ar oinno duan ókkolottí tel ókkol municipal pulic edde oinor pulic ókkole gelle hailla zai oinnai gorí hári nigiyé goi. Ítarare laisens sára tel bese de yiánor bahana di tel ókkol nigiyé goi de. Endilla tinnán sairgán duanottí tel ókkol 50 litaror uore nigiyé goi de yián suk deká goba ezzone hoiyé. Duainna ókkole laisens banaibó buli hoiyé, endilla laisens banai besi fare fán tuáñrattí decóitta kard asé né buli hoi bodzubani estemal gorí juab diyé. Ar dudu gari ókkolor mazé tel bora foille Ekkafor cóorot zai bora foribó buli yó hoiyé. Endilla Rohingya ókkole tel besi no faille cóoror uore zai tel kina foribó de endilla halotot foóñsile muckil ókkol foida óibo buli eriyar Rohingya ekzone hoiyé. Ar Rohingya ókkol Ekkafor cóoror uore yó azadir sáte zai fare de no. Yiánor mouka loi military council e Rohingya ókkol táke de zagat tel moónga fán gorédde ar endilla tel moónga óile dudu gari ókkol loi pasinjar añáradde gorif ókkol aró dukkót fori zaibó goi. Endilla dukkót fore fáno sai suti moksod loi gorédde buli yó hoiyé. Arkanor mazé militaryr genocide or samna gorédde Rohingya ókkol forok sulluk edde oinnai gorí kúla ziyolot bon goijjé de iínor samna aijjó gorá forer. Yián óilde Arkan Express News report. Voice of Rohingya News ore tawajjo di fúinno de yiánolla beci beci cukriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.